Shalom, mejuah-juah, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si mengikuti kebaktin secara online enda. Man bandu, kekelengen Tuhan, si sekali enda denga mengikuti kebaktin online GBKP Runggun Cibubur, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ibadah enda tetap denga silakoken secara online, sesuai anjuren pemerintah bage pe arahen Moderamen GBKP. Kerja GBKP Runggun Cibubur ilakoken i bas tanggal 2 Agustus 2020. Sosialisasi kerja rani enda ilakoken panitia kerja rani melalui WA Group Info GBKP Runggun Cibubur, bage pe melalui media sosial lainna. Turang ras senina, mari ras kita ersikap untuk pelaksanaan kerja raninta enda. Momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta, ku bas wari-wari si reh enda, banci sioge i bas momo si enggo ibagiken i bas WA Group Info GBKP Runggun Cibubur. Turang ras senina, mari sipesikap ukurta, bengket kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage, radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia, i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Perpulungen ni Tuhan, asa bancina, mari kita tedis kerina. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 424, bait si pemena ras peduaken. Puji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuba. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, taten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, taten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah Terimakenlah geluhta man bana min. Tetap ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkerin. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, naten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, naten tuah ras kesenangen pe. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinta. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna. Janah gelah lit i bas ia, guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Epesus 4 ayat 28. Perpulungen Tuhan, erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu rende kita, emkap ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 392, bait si pertama ras si peduaken. I bas doni si dem perbeben, si keleng-kelengen, geluhlah i bas kebenaren, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si nzayam geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si nzayam geluhta. I bas doni si dem perbeben, si sampat-sampaten, tergejaplah min man si deban, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si nzayam geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si nzayam geluhta. Perpulungen Tuhan, alu mehamat ipersilaken kami kundul kam. Seh me paksana kita mengketi responsoria si pertama. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli. Alu bage simpar me rejeki dingen kesangapen guna sinanami, simpar pe rejeki ras kesangapen si ilaken man temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-wari kegeluhen alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si ijujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Perpulungen Tuhan, mari sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 368, bait 1 ras si peteluken. Padan Tuhan bas kegeluhen kami. Kam si mereken kegeluhen, petetap ukur kami. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kinikoten ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, "Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten ras kepentaren si berekenNdu lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami." Mari sibengketi paksa teneng. Guna kita nggejapken dosanta man Dibata, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 292, bait si pertama ras si peteluken. sirang ras Dibata. Begikenlah penilona, ikutkenlah katana. Geluh pelimbaruina, rembak kita ras Ia. Kita la mediate man teman ras jabunta. I ja pe la malem ate, sirang ras Dibata. Begikenlah penilona, usih perbahanenna. Sampati turang senina, dame senang ukurta. Perpulungen Tuhan, asa bancina dengan hormat, mari ras-ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta, nina, "Kita enggo erkubang-kubang i bas dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bage tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18b. Perpulungen Tuhan, meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 321, bait si pertama ras si peteluken. Endam dosangku mekelat megara, i Berendu pengapul dame ras senang. Tendingku ersurak janah nembah, kupakeken mepedah. Kam kap Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Perpulungen Tuhan, ipersilaken kami kundul kam. Perpulungen Tuhan, si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas padan si ndekah nari, e me Ulangen pasal 8 ayat 11 seh 20. Perpulungen Tuhan, mari ras-ras kita mperdiateken Kata Dibata enda, janah iogeken kami secara tunggal arah mimbar enda nari. Mari sibenaken. Ulangen 8 ayat 11 seh 20, bagenda nina Kata Tuhan, i teruh judul, Banci Bandu Taneh si Mehumur E. Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si panndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu, ras kerina erta-ertandu si deban. Jaga maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaIna kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang. I bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci pasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbanca kam bayak. Si enda ibahanNa sebab seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu. Ola kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage, kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam. Bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Seh jenda me pengogenta bagin si pemena. Janah ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope denga si begiken Kata Dibata, mari ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas minggu enda ikataken kami bujur man bandu. Gejapken kami tetap keleng atendu maka iatankenndu denga kami guna jumpa ras Tuhan i bas kebaktian minggu kami enda. Baik tetap ilakoken kami i rumah kami masing-masing. Igejapken kami tetap kuasandu si nemani kami, ras alu kuasandu maka kami ngasup ngangkai kai si jadi sura-sura Tuhan, terlebih i bas katandu si ibegiken kami wari enda, arah kemahenndu si nehken katandu. Terpuji gelarndu Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ras ersembah man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Selamat hari Minggu. Kata Dibata i bas wari Minggu enda erpalasken i bas Padan si Mbaru, e mekap 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh ayat 15. 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh ayat si 15, tapi 15-ken, alu tema nggit erdahin alu latih. Nggit erdahin alu latih. Iogeken kami i bas Kata Dibata wari enda man banta, 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15, bagenda Kata Dibata. Ola perkisat si jadi perikopna, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Itehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nari nakan kalak la nggalar. Tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bereman. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna seakaten ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda dingen ipersingeti kami, maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin encariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si ikataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah olanai perkuanken gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Amin. Si jenda kerna Kata Dibata si jadi palas man banta wari enda. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tetap patut sikataken bujur man Tuhan, adi wari enda banci denga kita ersembah man Tuhan i bas gegeh kengasupen si ibereken Dibata man banta. Amin. Mbue kalak paksa genduari merhat kel ia bayak secara materi. Tapi bayak atena tanpa lit usaha. Kekayaan tah pe kebayaken e lit man bana alu cara si instan. Ola ndatkenca alu susah payah, ntah pe ula ndatkenca alu perjuangan yang luar biasa. Akapna kebayaken e ntah pe materi e banci ndabuh i bas langit nari, bage langsung lit emas i lebe-lebena. Tapi sayangna pe, mbue kalak Kristen memiliki paham si bage rupana. Reh ku gereja labo sura-surana megiken Kata Dibata alu tutus, labo ia ndarami kai si ngena ate Tuhan, tapi sura-surana gelah ia ndatken pasu-pasu saja, ntah pe ndatken berkat Tuhan. Si jadi persoalen si biasana i bas kegeluhen kalak Kristen, ia ku gereja. Pasu-pasu ntah pe berkat si iarapkenna labo berkat secara rohani. Tapi gejapkenna adi pasu-pasu e reh man bana, kalau itu bisa dilihat secara jasmani. Kai e? Materi, kekayaan, kesehatan. E ngenca si jadi pikiren mbue kalak Kristen. Seh genduari pe. Reh ku gereja bukan mengharapkan supaya bisa seperti yang Tuhan inginkan, tapi mengharapkan ada berkat dari Tuhan. Dan berkat itu bukan berkat rohani pula. Berkat secara materi, berkat secara kinibayaken. E pengharapen si lit i bas kalak Kristen. Yakin saya, i tengah-tengah Cibubur e la bage, e harapen kami. Bage. Nah, arah kondisi si e mekap, sebab mbue sada pandangen si sempit i bas kalak Kristen. Rukur i bas dirina, kalau orang sudah percaya kepada Tuhan, berarti dia harus diberkati oleh Tuhan. Ini bage. Dan pemahaman berkat itu sering sekali menjadi salah kaprah. Pemahaman akan berkat itu selalu dihitung dengan materi ataupun jasmani. E maka senina ras turang, kondisi si bage rupanya terjadi i tengah-tengah kehidupen perpulungen i Tesalonika paksa si. I ja enggo terjadi kemalasan, mbue si enggo jadi kalak perkisat, ketidaktertiban dalam menjalani kehidupan. Karena apa? Kondisi paksa si memang hal yang luar biasa. Kehidupan jemaat mula-mula itu terjadi di sini, terjadi di Tesalonika, di mana kehidupan mereka penuh dengan kasih yang mau saling berbagi. Apa yang mereka miliki, mereka berbagi. Itu keunggulan kehidupan jemaat mula-mula. Adi sinin i bas Pustaka Si Badia. Dan itu terjadi dalam kehidupan jemaat di Tesalonika. Makan bersama-sama. Ketika mereka memiliki hasil dari pekerjaannya, dibagi bersama-sama. Ketika mereka menjual harta yang mereka miliki, mereka bagi bersama-sama. Tapi yang menjadi persoalan, ada sekelompok orang yang malah hidupnya tidak tertib. Jadi kalak perkisat. Jadi benalu di tengah-tengah kehidupan jemaat. Sebab ada pemahaman paksa si harus tek man Dibata perban nimai kerehen Yesus si pedua kaliken. E maka dengan pemahaman nimai Yesus si pedua kaliken, ada kelompok tertentu tidak melakukan apa-apa. Hanya cukup berdoa, bernyanyi, memuji Tuhan. Sehingga dia merasa bekerja tidak perlu, mencari harta tidak perlu, mencari uang tidak perlu. Karena kita mau nunggu Tuhan Yesus datang. E maka cukup ertoto saja, cukup guna beribadah saja. Dungna kai, kalak si bage rupana dungna harus isampati kalak si deban. Reh ku rumah kalak si lit panganna, tading i rumah kalak si lit ingan tadingna. Maka i bas e, Paulus ras teman-temanna ngingetkenca kegeluhen kalak Kristen labo bage. Ada sebuah perikop yang menjadi utama i bas si litna moral kerja dalam kehidupan orang yang percaya kepada Yesus. E maka nina Paulus ras teman-temanna, maka hendaklah jemaat Tesalonika e memang harus setia, nggeluh alu mehuli ras penangkih pertoton sapaat man Dibata. Tapi ula lupa ndahiken dahin si banci idahiken tep-tep wari. Bagi prinsip kekristenan, ora et labora, berdoa serta bekerjalah. Bukan berdoa saja, bukan diam saja, tapi harus ada yang dilakukan. Temanta i bas wari enda, e me kap nggit erdahin alu latih i bas Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Engkai makana harus nggit erdahin alu latih, terkhusus man banta selaku kalak Kristen? Arah perikop enda lit telu hal si isingetken Paulus, ras banci jadi sada usihen man banta, jadi sada perenungen man banta. Si pemena e me kap i bas ayat 6, Paulus ngingetkenca, guna kai? guna ncidahken kebenaran firman Tuhan. Untuk mewujudkan kebenaran firman Tuhan. E maka nina Paulus i bas ayat 6, "I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami." Si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Paulus ras teman-temanna e me kap adi sioge i bas 1 Tesalonika 1 ayat 1, teman-teman Paulus e me kap Silas ras Timotius, maka memang ia ngajarken gelah kegeluhen kalak Kristen tetap setia i bas kondisi si lit sampai kedatangan Yesus Kristus kedua kali. Tapi Paulus ngingetkenca bukan berarti untuk menunggu kedatangan Yesus kedua kali hanya diam saja tidak melakukan apapun. Cukup berdoa, bernyanyi, memuji Tuhan. Tidak. Sebab tidak ada satu ayat pun dalam Alkitab i bas Kata Dibata si ngajarken si bage rupana. Coba cek. Mulai dari Kejadian sampai Wahyu, adi idat kita kerina banci cidahkenndu man bangku. Lit kin Pustaka Si Badia si nuliskenca, "Ula kam erbahan kai pe, sinik saja, seh Dibata masu-masu kam, seh Dibata pagi reh sepedua kaliken, maka ertoto rende saja kam i rumah, ula pada erkai pe." Tidak ada. Satu ayat pun tidak ada yang mengatakan begitu. Mulai kitab Kejadian 1 ncidahken uga Dibata mewujudken diriNa, ncidahken diriNa Ia erdahin guna doni enda. Tidak berhenti. Memang. Kejadian 1 ayat 28, Dibata merentahken manusia si itepaNa, maka demilah doni enda ras taklukkan dunia ini. Itu perintah untuk bekerja. Kan itu. Sebuah perintah. I bas Kejadian 3 ayat 17 seh 19 pe, kenca manusia ndabuh ku bas dosa, ada perintah yang Tuhan berikan buat manusia yang jatuh di dalam dosa paksa si, maka nina Dibata man manusia e, "Perban ibegikenndu ndeharandu janah ipanndu buah batang kayu si kularang e, maka kena sumpah taneh enda erkiteken kam. Terpaksa kam latih erdahin, ngusahaisa kidekah geluhndu, gelah banci iberekenna cukup nakanndu. Dukut-dukut ras sinuan-sinuan si erduri e me turah i bas taneh enda nari, maka taneh terpaksa ipanndu i sinuan-sinuan i juma ras si debanna," ncidahkenca bahwasana manusia itu harus bekerja. Dan makanan itu dihasilkan dari tanah yang diolahnya. Jadi jelas, perintah Tuhan, Kata Dibata ngajarkenca manusia harus erdahin. Mewujudkan kebenaran firman Tuhan, e maka i bas si Paulus ras teman-temanna, maka kam enggo memahami pengajaren kami si salah. Labo si, tapi harus tetap ndahiken dahin sebagai manusia. E maka Paulus sangat-sangat menentang sekali perilaku yang tidak teratur, perilaku si perkisat. Maka nina Paulus, "Sirangilah kerina senina-senina si perkisat." Hal enda sebagai persinget Paulus man ras teman-temanna, labo la banci erteman ras kalak si perkisat, tapi hati-hati jangan sempat terkontaminasi, terjerumus dalam kemalasannya. Adi kompromi kita kerna kemalasen, e banci jadi mbue dahin-dahin si tertunda. Gagal i bas kerina rencananta, seh banci pe lanai kalak tek nandangi kita si enggo mereken sada kepercayaan man banta guna ndahiken sada dahin. 1 Tesalonika 4 ayat 10b seh 12, Paulus ngingetkenca pe, "Bekerjalah dengan tangan. Dahiken dan hidup dengan tenang." Bagian si pemena, si peduaken. Nggit kita, arah tema nggit erdahin alu latih, guna kai? Gelah banci jadi usihen, teladan. Ayat 7 seh 10. Paulus ras teman-temanna ngerana benar-benar tegas man perpulungen Tesalonika paksa si, perban mereka menunjukkan teladan mereka man perpulungen e. Arah tetap erdahin, walape tetap denga ia kerina ngelakoken pelayanen. Setuhuna bagi nina Paulus, "Lit nge hak kami," nina bage. Selaku kami serayan, selaku kami kemahen Tuhan. Banci saja Paulus ras teman-temanna lanai erdahin guna ndatken pangan. Perban memang enggo jadi tanggung jawab perpulungen guna memenuhi kebutuhan pemimpin-pemimpin perpulungen, tapi pemimpin jemaat i tengah-tengah perpulungen e. Tapi i bas si Paulus ras teman-temanna ncidaken sada usihen, sebuah teladan man kerina perpulungen paksa si arah kai? Menghasilkan makanannya itu dengan tangannya sendiri. Makan roti hasil kerja mereka sendiri, bukan roti orang lain. Bukan mengambil roti dari orang lain. Gelah uga, gelah kegeluhen kalak Kristen, gaya hidup orang Kristen itu jadi contoh bagi jemaat. Gelah kai isingetken Paulus, gelah kai si kuberitaken kerna Kata Dibata, ibegi kalak, tek kalak nandangi Kata Dibata. Jadi sebuah keteladanan. Labo ngeranai Kata Dibata saja, tapi tidak ada sesuatu hal yang bisa kulakukan untuk makan kami saja. Si jadi usihen Paulus e mekap Kristus, si nggenusur ku doni enda guna ngelai manusia. Maka kita pe paksa si gundari ipersingeti kita. Kita bekerja agar kita bisa menunjukkan teladan itu sendiri. Sebab Dibata merentahken kita gelah kita erdahin, perban arah erdahin e pe banci membangun karakter kita. Paksa kita tutus ngelakoken dahinta, tanpa kita sadari sesungguhnya pekerjaan itu sedang mempertajam kerajinan, mempertajam ketelitian, mempertajam cara berpikir kita, dan rasa percaya diri dan keahlian kita. Me bage. Me labo banci adi kita, misalna kam lah lit usahandu. Bagi 10 tahun si lewat bage denga usahandu. La lit kemajun, la lit misalna hal-hal yang lebih baik lagi, me lang. Tapi tanpa kita sadari, dengan pekerjaan kita, maka i je teridah uga karakter kita. Mempertajam apa yang kita miliki, karena Tuhan sudah memberikan itu satu persatu untuk kita, untuk kita lakukan. Jadi erdahin e labo semata-mata gelah ndatken upah, tapi terbentuk sebagai pribadi yang memiliki karakter ilahi. Sebab kita e mekap segambar ras Dibata. Kai e karakter si ilahi? Tanggung jawab. Manusia ras Dibata. Karakter tanggung jawab ketika kita melakukan pekerjaan itu, tanggung jawab kita bukan hanya untuk manusia, tapi tanggung jawab kita juga kepada Allah yang mempercayakan kita hidup di dunia ini. Karakter kejujuran, melatih kejujuran kita dalam melakukan pekerjaan. Penundukan diri, belajar bagaimana kita menghormati orang lain di dalam pekerjaan kita. Adi kita i bas kantor, me labo ate-ateta ndahiken dahinta. Adi lit usahanta, erbinaga kita, me labo ate-ate kita melayani orang yang menukur ku kita. Menghormati orang lain. Karakter hati yang tulus. Belajar untuk mengasihi rekan kerja kita, bukan menjatuhkannya. Enda karakter ilahi si itepa Dibata man banta i bas kita sanga kita ndahiken dahinta. Maka i bas ayat 10 ngingetkenca kalak si la nggit erdahin ola bere man. I bas e maksud Paulus ras teman-temanna, kalak si perkisat la nggit erdahin, dia tidak punya hak untuk mendapat makanan. Dia tidak punya hak untuk memiliki apa yang dia inginkan. Adi la lit usahana. Kuan-kuanen 12 ayat 11 ngatakenca, "Perjuma si erbintuas dem kap lumbungna, tapi motu kap kalak si muang wari-wari guna si sea-sea." Maka nina, "Kerja keraslah, pemalas hanya akan makan dari hasil curiannya." Jadi ipersingeti, orang yang tidak bekerja tidak berhak makan, karena dia memang tidak berhak untuk menerima karena dia tidak bekerja. Maka paksa e perpulungen Tesalonika isingetken, adi kam labo erdahin, labo hakndu kam man, kam ikasihi ni kalak, kam reh ku rumahna. Tapi kam menghasilkan sesuatu, maka kam berhak untuk memakannya. Bagi imvokasionta pe isingetken man banta. Maka isingetken i je kalak si nangko gelgel nari olanai ia nangko, erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak i bas kepiceten. Yohanes 5 ayat 17 ngatakenca pe, "Bapaku bekerja, maka aku pun bekerja." Yesus ngingetkenca, e maka Dibatanta pe tetap erdahin guna kiniulin man banta seh wari enda, maka tidak ada alasan kita untuk tidak melakukan sesuatu guna kegeluhenta. Si terakhir, si peteluken, ayat 11 seh ayat 15. Kita nggit kita erdahin alu latih agar kita bisa membawa berkat. Pasu-pasu e. I bas hal enda Paulus ras teman-temanna negasken gelah perpulungen sebagai orang Kristen tidak putus asa perban pengaruh kalak si perkisat si lit i bas sekelewetna. Tapi kalak Kristen arus tetap ncidahken si mehuli i bas ia, arah ia la hanya mementingkan dirinya sendiri, arah kai si ilakokenna, ulih pendahinna, enda banci ncidahken kiniulin man jelma si nterem, bisa berbagi untuk orang lain. Ketika kalak perkisat pe lit i bas lingkungenndu, labo berarti pediatndu, tapi tetaplah berbuat yang baik. Memang perbuatan mereka bukan hal yang terpuji, tapi bukan berarti kita tidak menunjukkan kasih kita. Tetaplah berbuat baik, nina Paulus. Arah pendahinta, arah ulih si lit i bas kita, cidahken kiniulin man kalak si bagena dengan harapan supaya mereka berubah. Maka i bas si e pe Paulus ngingetkenca arah ulih pendahin pe harus maba kesejahteraan i ja ia tading, nina Paulus. Maka arah e kehadiren selaku kalak Kristen banci terwujud i ja pe kita nggeluhken geluhta. Bagi persingeti Yeremia 29 ayat 7, "Usahakenlah kesejahteraan kota i ja kam kuambekken," nina Dibata. "Sebab kesejahteraanna kesejahteraanmu juga." Usahakenlah. Jadi kai si ilakoken kita labo guna kita saja, tapi guna kiniulin kalak si deban. Untuk kesejahteraan orang lain, terlebih untuk kesejahteraan kota kita, negara kita, bangsa ini. Sehingga kita harus membawa berkat arah pendahinta. Bagi ogenta isingetken, maka Dibata mereken sada janji, sada padan, ncidahken kai si enggo ibereken Dibata man kalak Israel. Pasu-pasu Dibata, maka arah e inget itu pemberian Tuhan. Sehingga mereka jangan menjadi orang yang sombong dengan kebayaken ras kai si alokenna. Sebab kai si alokenna e i bas Dibata maka harus pe jadi berkat untuk orang lain. Sebab kai si aloken kita gundari pe senina ras turang, pendahin si percayaken Dibata si dahiken kita gundari, itu adalah kepercayaan Tuhan untuk kita membawa berkat bagi orang lain. Bukan untuk kita sendiri, bukan untuk memikirkan diri sendiri, tapi untuk kebaikan orang lain, kebaikan bangsa ini, kebaikan lingkungan kita. Sue ras minggu enda maka peningkatan ekonomi jemaat. Kehadiran tiga online i tengah-tengah gerejanta. Akap kami enda sada bagin guna menjawab sue ras kai tema gerejanta minggu enda. Memang kita selalu mengatakan rejeki memang Tuhan yang sudah atur. Tapi rejeki itu tidak akan datang kalau tidak ada kekreatifan bagi kita. Kreativitas ras inovasi i bas kita. Rejeki itu datang dari Tuhan bukan berarti kita kundul-kundul saja maka reh langit nari rejeki e. Tidak. Tapi harus ada yang kita lakukan. Dan yang kita lakukan itu juga bukan begitu-begitu saja. Tuhan berikan kita kepintaran. Tuhan sudah pakai kita, berikan alat di tangan kita. Maka arah kehadiran kita, kita iminta berinovasilah dengan apa yang kita miliki dari pekerjaan-pekerjaan kita. Tiga online si enggo lit i tengah-tengah gerejanta enda merupakan satu bagian kuga kita gelah banci ekonomi perpulungenta enda banci meningkat. Arah dahin dahin si kitik enda banci kita saling berbagi. E maka harapen kami senina ras turang, e kap si akap kami si meserana i bas kita kalak Karo sentabi kal. Lit percianta. Mon-mon sieteh temanta ndayaken sesuatu, la nggit aku nukur man bana. Runtung kari ia, padin ku kalak si deban. Ninta, me bage kita rusur. Ia, arah ia merga kal, arah ia lang. Beda 1.000, beda 500 perak pe, e pe terpalar man banta. Rukurlah kita. Me bage. Ula bage. Prinsip kekelengen e labo bage. Prinsip membawa berkat bukan seperti itu. Kehadiran tiga online i tengah-tengah gerejanta, uga gelah kita sama-sama meningkat. Ekonomita sama-sama meningkat. Jadi ula pada ukuri kerna usaha-usaha kalak. Ula pada nari ngukuri adi kutukur man bana runtung kari ia. Mergan 1.000 perak asangken tetanggaku, ninta ka? Ulalah bage. Karena kita sudah dipakai Tuhan. Kehadiran kita itu untuk menunjukkan kasih Tuhan, mewujudkan kebenaran firman Tuhan. E maka senina ras turang, harapen kami itu tidak ada di tengah-tengah jemaat Cibubur enda. Me la lit, lang. E maka, arah tema minggu enda, lakokenlah kai si banci silakoken kita, ula kita perkisat. Jangan sia-siakan hidup kita. Lakukan yang menjadi bagian kita, dan biarlah Tuhan yang melakukan bagiannya untuk memberkati apa yang kita lakukan. Tuhan masu-masu kita. Amin. Mari ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, katandu enggo ibegiken kami. Ajari kami Tuhan i bas kai si enggo aloken kami i bas Kam, gelah tuhu-tuhu kami ngasup ertanggung jawab, makeken arah pendahin kami, arah usaha kami, gelah arah kai si ilakoken kami terberita gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ersembah man bandu. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la erkuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si ngenda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipaku engkayu persilang, mate, jenari ikuburken, nurun nangkih ku surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la erkuasana. Merap kagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kekeken kula, kegeluhen si rasa. Amin. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Gundari sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, palasken Kolose 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhanta erpalasken Kitab Ende-enden 450. Endesken kami. bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Mari ertoto kita kerna persembahenta ras pertoton syafaatta, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu. I bas wari enda igejapken kami tetap pengarak-ngarakndu keleng atendu, maka ipengasupndu kami guna banci ngulihken sada bagin pemere Tuhan arah persembahen pengataken bujur kami enda. Pasu-pasundu Tuhan kerna persembahen enda kerina, gelah banci ipakeken guna kemulian gelar Tuhan arah pelayanan-pelayanan si ilakoken kami. Bage pe pasu-pasu si tading denga i bas kami, ajari kami makekenca, gelah kami pe tetap ngasup ipakendu jadi saluren berkat ku sekelewet kami. Kegeluhen kami enggo ibentasi kami sada minggu enda, Tuhan. Tek kami kerina la terlepas i bas campur tangan Tuhan, maka tetap banci kami ersembah man bandu. Kegeluhen kami bas sada minggu ku lebe enda pe endesken kami man bandu, gelah kami pe tetap ipengasupndu guna makeken wari-wari kami bagi sura-sura Tuhan. Terlebih Tuhan, i bas kerina rencana-rencana kami, endesken kami kerina man bandu. Kamlah berkarya arah kerina rencana kami, gelah atas seizinndu sajalah kerina banci jadi Tuhan, ras enda maba kemalemen ate man kami. Kerna kegiatan perpulungen-perpulungen kami, Tuhanlah si masu-masu, baik PJJ, PA Mamre, Moria, kegiatan-kegiatan KKR kami, bage pe bas runggun. Kerinalah Tuhan endesken kami man bandu, gelah kerina banci erdalan bagi sura-sura Tuhan. Bage pe Tuhan ertoto kami man bandu, kerna kerina senina turang kami, si enggo ngendesken tanggung jawabna man bandu arah gereja enda, baik bagin persepuluhen, bage pe janji iman ras pengataken bujur. Pasu-pasundu kerina kekelengen-kekelengen kami enda, gelah i bas kai si ibahanna, enda hanya guna kemuliaan Tuhan. Bage pe Tuhan paksa enda ertoto kami, kerna rencana kerja rani kami i bas tanggal 2 Agustus minggu si reh si ilakoken kami. Pasu-pasundu kami kerina Tuhan, ajarindu kami gelah kami banci ersikap i bas kegiatan kerja rani kami enda. Maka arah kondisi si bage rupana pe la mengurangi semangat kami guna muat bagin guna kerja rani kami, Tuhan. Sampatindu kami, pengasupndu kami kerina nguan perpulungenndu, gelah kami banci radu ras guna muat bagin i bas kegiatan kerja rani kami enda. Panitia si terbentuk pe Tuhan pasu-pasundu, gelah banci bekerja sama alu kiniteruken ukur, maka banci mempersiapken kerna acara kerja rani enda alu mehuli. Bage pe Tuhan ertoto kami man bandu, kerna kekelengen-kekelengen kami si paksa genduari sangana sanga pemulihen i bas kondisina Tuhan, terlebih orang tua kami, e me kap Tigan Virginia. Bujur pasu-pasundu orang tua kami enda, i bas ia pe enggo mulih ku rumah gelah ertambah sehatna, maka arah proses pemulihen enda pe sempurna Tuhan kesehatan orang tua kami enda, maka arah enda pe tetap igejapkenna kerna keleng atendu si ngarak-ngarak ia. Bage pe sekerina senina turang kami, si paksa genduari la ieteh kami keberadaenna kerna kondisina Tuhan. Adi sangana sakit penyakit Tuhan, Kamlah si memulihken kesehatenna. Bage pe adi sanga kote kinitekenna, ajari kami, gelah arah kehadiren kami banci mereken gegeh kiniteken man bana kerina. Tuhan, bage pe ertoto kami man bandu, kerna kekelengen kami si enggo itambahkenndu kerna usiana i bas tahun enda, terkhusus i bas ulang tahun kelahiren kekelengen kami, e me kap Grace Natali Beru Sitepu, Brilian Jordan Bangun, bage pe kekelengen kami Ina Beru Ginting. Tuhan pasu-pasundu kerna kekelengen kami ntah pe Nande Geo Tarigan, gelah ia pe kerina banci nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Rumika Yuliana Sinaga, ntah pe Nande Angel. Pasu-pasundu Tuhan, kerna anak-anak KAKR kami enda, gelah ia pe sehat-sehat arah pertumbuhenna, ras persekolahenna, bage pe kerna Moria kami enda pe banci jadi Moria si nggeluh erkemalangen man Tuhan. Bage pe kerna keluarga pertua kami Bapak Kevin Ginting ras Nora kami, si enggo tambahkenndu usia perjabunna i bas tahun enda, pasu-pasundu, gelah ertambah kerna usia perjabun ertambah keharmonisen tengah-tengah keluarga, maka keluarga kemandu pe banci jadi usihen, baik man keluarga bage pe tengah-tengah perpulungenndu. Endesken kami kekelengen-kekelengen kami enda kerina ku tan Tuhan. Bage pe Tuhan ertoto kami paksa enda, kerna kerina kegiatan-kegiatan gerejandu ntah pe perdalanen tiga online kami si lit tengah-tengah gereja kami enda. Pasu-pasundu kami kerina, gelah kami banci muat bagin guna memajuken kerna kegiatan kami enda. Terpuji gelarNdu Tuhan, kami kerina si enggo muat bagin pe wari enda pasu-pasundu, gelah arah kai si ibahan kami hanya kemuliaan man Tuhan saja. Tuhan, enda pertoton kami, enda pengharapen kami man bandu. I bas kerina sesapken dosa-dosa kami, gelah kami tetap metunggung igelari anak-anak Tuhan. Metunggung kami ngaloken si mehuli bas Tuhan. Sebab pertoton kami endesken kami ku bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen, undang kami radu ras kita tedis. Mari si bengketi perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me kami alu tutus, adil ras bujur, i bas ndahiken kerina pendahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, ipake kami me gegeh ras kepentaren kami guna nampati teman kami manusia. Iendesken kami me pendahin kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta, mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda, erpalasken Kitab Ende-enden 375. kelengi Tuhan, mari ertoto kita bagi pertoton si iajari Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, salah min peratenNdu bas doni bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ula me ba kami ku bas percuban, tapi olangi kami i bedur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Turang ras senina, ibadah erdalan mehuli, sikataken bujur man Tuhan, masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, mejuah-juah man banta kerina. Selamat.